好，翻到嚟第11課 Cell Cycle。咁呢條片呢係温書片嚟嘅，咁温翻第11課 Cell Cycle 啦，around 45分鐘度。好，一開始啦，先講一講什麼是 chromosome。咁 chromosome 大家都聽過啦，係咪？咁大概個樣就係咁樣啦。OK，嗱，你要知道就係話啦，呢兩條叫咩名啊？Sister chromatid 啦，係嘛？好啦，中間呢一點呢 centromere 啦，centromere 啦。centromere 咧就係中間嗰點啦，咁樣好啦。咁究竟 chromosome 係點樣嚟啊？就係嚟自 chromatin 啊。chromatin 係咩嚟㗎？只不過係一啲好似一成條嘢咁樣咯。好啦，呢個 chromatin，咁 chromatin 係咩組成呢？就係例如啦 DNA 啦，同埋一啲嘅 protein 啊。即係簡單嚟講，就係 DNA 嘅 protein 咧，最後就變咗 chromatin。chromatin 變做呢個嘅 chromosome，中間經歷咗啲咩呢？兩個步驟，一個叫 condense，一個叫 coil up。好啦，喺呢兩個過程裏面呢，簡單啲嚟講就係將個 chromatin 呢變得短咗 shorten 咗佢，同埋咧就 thicken 咗佢。shorten 同埋 thicken 咗佢之後呢，即係簡單啲嘅就係我如果係講個 process 個名就係 condense and coil up 啦。咁佢中間就係將個 chromatin 短咗同埋粗咗，咁就會變咗做個 chromosome 啦。咁 chromosome 喺邊啊？咁大家都知啦，nucleus 啊嘛，喺 nucleus 裏面，而且啦。我 chromosome 咧原來係有機會係見到嘅，係 visible 嘅。咩情況下啊？就係喺個 microscope 嘅情況下啦。microscope 而且我要 stained 嘅 stained under microscope 咧，咁我就會見到噶啦個 chromosome。好，第二個 concept 咧就係講呢個嘅 homologous chromosome 啦。嗱，咩叫 homologous 咧？咁樣好啦，首先你要知道什麼是 paternal同埋 maternal 先啦。嗱，paternal 咧就係阿爸俾你嘅 chromosome，maternal 咧就係阿媽俾你嘅 chromosome。咁阿爸俾你幾多啊？就俾23條嘅 chromosome 你啊嘛。阿媽俾幾多啊？23條嘅 chromosome 啊嘛。好啦，大家都俾23條你，然後就將啲23加23變翻到46條 ，restore 翻去46條，咁就變咗係你嘅 chromosome 啦。咁好啦，咁乜嘢叫 homologous chromosome 咧？嗱，咁啊人類咧係有23 pair 噶嘛，第一 pair、第二 pair、第三 pair、第四 pair、第五 pair、第六 pair。好啦，咁呢個係當我左邊咧就係 paternal 嘅，右邊咧就係 maternal 嘅。好啦，一層咁樣啊，第一 pair 呢兩條咧，我哋就叫佢做 homologous。OK，呢兩條 homologous，好清晰啦。好啦，咁喺個 homologous chromosome 裏面咧，有啲咩特點啊？兩個，大家咧都係 work for 第一 pair 嘅，大家都 work for 第一 pair 嘅。咁所以咧，佢嘅 size 啊、shape 啊、length 啊，都係非常之接近嘅。我哋都話佢係 similar 嘅。好啦，咁有啲乜嘢係 different 嘅？好清晰啦。就係 genetic information 咪 different 咯。點解 genetic information 係 different 啊？因為一個嚟自阿爸，一個嚟自阿媽噶嘛，一個嚟自阿爸，一個嚟自阿媽噶嘛。咁所以佢咪 different 咯。好，第三個 concept 啦。第三個 concept 咧就係講啦，什麼是 haploid 同埋 diploid 啦。好啦，haploid 同 diploid 咧係咩嚟噶？簡單嚟講就係 haploid 就係有23條嘅 chromosome 啦。diploid 咧有46條嘅 chromosome 啦。咁正常嚟講，我哋身體裏面嗰啲大部分都係46條噶啦，因為46條23 pair 係正常嘅。body cells 咧裏面都係有46條嘅 chromosome 啦。咁我哋嗰啲就叫 somatic cell 啦，另一個寫法。OK，somatic 就係解 body cells 嘅意思。好啦，haploid cell 咁係幾時為 haploid cell 咧？咁梗係 gamete 嘅時候啦，因為阿媽俾23條你，阿爸俾23條你，然後一人俾一半，然後 restore 翻去，咁啊變咗正常嘅46條咯，係咪？咁所以啦，喺 gamete 裏面咧嘅 haploid cell 咧係得23條嘅啫。咁即係話簡單啲嚟講咧，就 only one set。咁好啦，咁究竟係攞咁樣攞啊，咁樣攞啊，定係點樣攞咧？嗱。其實咧，佢係 random 去揀嘅。咩叫 random 去揀啊？即是話可能第一 pair 就揀呢個，第二 pair 揀呢個，第三 pair 揀呢個，第四 pair 揀呢個，第五 pair 揀呢一個。咁即係話啦，每一 pair 裏面咧都有兩個 choice，每一 pair 都有兩個 choice。咁所以啦，個 combination 係幾多啊？個 combination 係
嘅23次方咯，2嘅23次方咯，咁多嘅 combination 咯。好啦，咁如果我想 show 俾人睇，喂，我呢個 cell 係一個 haploid cell 喎，點樣表示啊？就係 n 等於23，23係解23條啊 ，n 等於23條，有23條。咁 diploid 咧，我哋就會寫 2n 等於46咁樣啦，2n 等於46咁樣啦，即係話咧，我係 diploid 嘅，而且咧我有46條嘅 chromosome 啦。咁提一提啦，就係話啦，有時候咧題目會問咩 mature red blood cells 嘅 chromosome 係點啊？好啦，先要記住 red blood cells mature 咗之後咧係冇 nucleus 嘅。點解冇 nucleus 啊？佢要多啲 space 去儲呢一個嘅 hemoglobin 咧就可以 carry oxygen 噶嘛。咁所以啦，少咗呢個冇咗個 nucleus，多咗位放呢啲嘅 hemoglobin 咧。咁就即係簡單地講，就係增加咗個 oxygen carrying capacity 啦。咁所以咧 mature 嘅 red blood cells 咧係冇 nucleus 嘅。咁冇 nucleus，咁記唔記得 chromosome 喺邊啊？就喺 nucleus 裏面啊嘛。咁冇 nucleus 就冇 chromosome 噶啦。咁啊好清晰啦，呢個位。好啦，然後啦，嗱，咁23 pair 裏面咧，頭22 pair 咧係咩嚟㗎？就係 somatic 嘅 chromosome，即係話咧佢係做一啲身體裏面嘅嘢。去最後一 pair 啦，第23 pair 咧就係 sex chromosome 啦。好啦，sex chromosome 咧分兩種，一個係 X， 一個係 Y。好啦，如果你係女仔嘅話咧，就係咩啊？X 就係 for 女仔嘅，XY 就係 for 男仔嘅。咁個 Y 咧原來係有啲特別嘅喎，個 Y 咧係比 X 係 shorter 嘅。好啦，咁如果咧係女仔嘅話咧，你個 pair 就係咁樣啦，XX 啊。好啦，如果你係男仔嘅話咧，呢個 X 啊個 Y 咧係短啲嘅。咁有啲咩問題咧？咁呢個係去到 chapter 26咧就會再講多啲。例如啦，你而家有個 disease 係一個 recessive 嘅 disease 咁樣啦。好啦，呢個 recessive 嘅 disease 喺呢度。咁咧，另外一個咧就係攞 dominant 嘅。好啦。咁 dominant 同 recessive 翻埋一齊嘅時候，dominant 嗰個就會做顯性噶嘛，即係佢就會 show 出嚟噶嘛。咁所以咧，當你有呢個病嘅時候咧，喂，呢個係可以遮住咗呢個嘅 mask 咗嗰個 recessive 嘅chromosome 呢個位啦，係咪？即係我哋叫 allele 啦。咁我哋之後會再講嘅。好啦，但係你睇下下面呢個位，如果我係個 X chromosome 係有事嘅，個 Y chromosome 根本咧就對唔到位，即係呢度根本就冇一個嘢係可以 mask 咗呢個 recessive 嘅 allele 噶嘛。咁所以咧個病咧就一定會 show 出嚟啦。咁所以話啦，男仔咧有呢個嘅即係遺傳嘅病咧嘅機會就會大好多啦。好啦，去第四個 concept 啦。第四個 concept 亦都係呢一課嘅重點啦，就係個 cell cycle 啦。喂，meiotic 嘅 cell division 啦，同埋 mitotic 嘅 cell division 有啲咩分別咧？好啦，先講 mitotic。mitotic 咧簡單啲嚟講就係會做翻啲一樣嘅 cell 出嚟，做翻一樣嘅 cell 出嚟係 for 咩啊？多數都係做一啲 body repair 啦，例如我甩咗皮，我做翻啲 skin 嘅 cell 出嚟，咁我梗係做翻啲一樣噶啦。咁所以我就做 mitotic 啦。咁 meiotic 我要做啲唔同嘅嘢，幾時會做啲唔同嘅嘢啊？就 gamete cell 啦，即係我哋話去製造唔同嘅 gamete 嘅時候，我先會用 meiotic 嘅 cell division 出嚟啊嘛，係咪？好啦，咁先講呢個 mitotic cell division 啦。好啦，第一步就係 interphase。interphase 咧就話我哋會做一個 preparation 嘅階段。咁喺嗰個階段裏面咧，好啦，本嚟係一條 chromosome，佢就會做 replication，俾多條出嚟啦。咁我哋咧就話啦，個 DNA， 喂，呢度本嚟一條 DNA 噶嘛，而變咗兩條啊嘛。咁就話個 DNA 咧係乘咗2嘅，乘2咧就叫 replication。replication 咧係代表緊 double 嘅意思，有 double 嘅意思。好啦，咁但係 chromosome 啦，嗱，所以要用啱啲字嘅 chromosome 由一條，好啦，一複製咗多個出嚟啦，都係一條 chromosome 喎，佢冇多到喎，佢唔會變咗兩條 chromosome，都係一條 chromosome 噶嘛。咁所以咧，我哋呢個就叫 duplication。duplication 咧係佢淨係多咗一條嘢出嚟，但係佢係冇多到數量嘅。replication 係有多到數量嘅。OK， 好啦，咁同時間啦，喺呢個 DNA replication 之前係發生咗啲咩事咧？之前嘅我哋就叫 G1 phase。G1 phase 咧就係話佢會做到一啲嘅 new organelles 出嚟啦。
同埋咧佢會做一啲嘅 cell function 嘅，即係個 cell 本來一直 work 緊啦，同埋佢會做一啲 new organelles 出嚟嘅。咁然後做完 DNA replication 之後咧，就會係個 G2 phase。G2 phase 嘅時候咧，個 size 就會大咗啦，OK，cell size 大咗啦，而且裏面儲嘅 energy 都會多咗，即係準備開始做呢個嘅 cell division 啦。好啦，經完 G1 之後去到 interphase 啦，去到 G2啦，咁就會落到第二個啦，就係 prophase。喺 prophase 裏面咧係有幾樣發生嘅，第一樣就係 disintegration of nuclear membrane。好啦，即是話啦，原本咧你嗰個 cell 出面最外層係有個 nuclear membrane，而家呢層 membrane 拆咗佢。disintegration 即係拆咗個 nuclear membrane 佢。咁拆咗佢之後咧，有啲咩做咧？仲有第二個就係話佢會做一啲嘢叫做 spindle fiber。好啦，如果你有温書咧，就大概記得啦。例如啦，佢裏面而家變咗個 chromosome 出嚟啦，咁然後咧佢就會整啲咩啊？整啲 spindle fiber 出嚟嘛。spindle fiber 就會連住個 sister chromatid 咁樣嘅嘛。好啦，而且咧喺呢度啦，原本上面咧其實佢係未成形嘅，佢呢個就係 chromatin 嚟嘅，未咁快變做 chromosome 嘅，係去到呢個位啦，chromatin 咧先變做 chromosome，即係話啦，你去到 prophase 咧，你先會 become visible 噶，即係話啦，你 become visible 嘅時候，其實你 DNA 係已經做咗 replication 嘅啦。好啦，咁所以由 chromatin 變 chromosome 中間經歷咗啲咩啊？condense 啦、curl up 啦、shorten 啦、thicken 啦，而且咧而家咧就 become visible 啦。如果你擺喺個 microscope 底下 sting 咗佢之後，就會睇到啦。好啦，咁所以啦，有時候啲題目咧佢就會問你，喂，而家咧個 cell 係未即係睇唔到個 chromosome 噶噃，咁究竟個 DNA replicate 咗未㗎？係 replicate 咗㗎啦。你見到上邊 replicate 咗之後，你先會變咗 visible 噶嘛。咁所以你未睇到咧，其實個 DNA replicate 就已經做咗 replication 噶啦。OK， 好啦，第二步就係咩咧？就係 metaphase 啊嘛。metaphase 另一個講法就係排隊啦。好啦，meiotic 係點樣排噶？meiotic 嘅排法係直接咁樣排噶嘛，打戙排。46條打戙排，咁然後咧有啲 sister chromatid 就找住個 sister chromatid 啦，個 spindle fiber 找住個 sister chromatid 啦，咁佢就 line up along 一個叫 equator， 呢一條我哋就叫 equator，line up on your equator 啦。line up on your equator 咧之後啦，咁就點啊？個 chromosome 有個 spindle fiber 啦，黐住咗個 spindle fiber 啦。咁究竟係邊個位黐落個 spindle fiber 咧？就係個 centromere 啦，即係個 centromere 呢度咧，就俾個 spindle fiber 咧黐落嗰條嘅 chromosome 裏面。好啦，黐完之後咧，就去到 anaphase。anaphase 係咩啊？掹開佢啊嘛。sister chromatid 咧就會俾人掹去 opposite side，或者叫 opposite pole 啦，有啲人叫做。咁點樣掹啊？就係呢一條嘅 spindle fiber 咧 shorten， 即係呢條 spindle fiber 縮短咗啦。OK， 咁佢咪可以向呢邊掹咯，向呢邊掹咯。好啦，去第四步啦，就係咩啊？telophase。telophase 就係要打包翻佢啦。咁所以咧，一定個 nuclear membrane 咧要出翻嚟啦。nuclear membrane 包翻佢。一開始我哋話喺個喺個 prophase 嗰度個 spindle fiber 就 form 咗，呢個時候個spindle fiber 就點啊？就收皮啦，就 disintegrate 啦。咁頭先講咗 disintegrate 呢個字咧，就係呢度有用過噶嘛，即係收皮個 nuclear membrane 收皮，咁我就用 disintegrate 個字。咁所以呢度都可以用翻 spindle fiber disintegrate 咁樣寫啦。然後去到最後啦，就係個 chromosome 啦。喂，頭先話個 chromosome， 頭先一開始係個 chromatin 變咗 chromosome 啊嘛，而家個 chromosome 都會 uncoil 啦，
即係變翻做一個 chromatin 啊。OK，uncoil 啦，或者有啲叫 decondense 咁樣啦，變翻做一個 chromatin 啊。變咗 chromatin 之後咧，佢最後一步啦，就係 cytokinesis。cytokinesis 嘅意思係咩意思啊？即是話分開佢。咩叫分開佢咧？好啦，你而家掹開咗兩邊噶嘛，咁即係話咧有兩個 cell 啦，咁但係嗰兩個 cell 係未分開噶嘛，即係中間仲係黐住噶嘛。好啦，咁所以我掹開兩個 cell，cytokinesis 掹開兩個 cell 嘅時候咧，我就要做一個叫做 cytoplasm 嘅 division 啦。cytoplasm 嘅 division 啦，因為而家多人 share 一個 cytoplasm 噶嘛，大家兩個 cell 都係 share 同一個 cytoplasm 噶嘛，咁我就要分翻開佢嘅時候咧，咁我就要分開佢係一個 animal cell 啊，定係一個 plant cell。如果佢個 animal cell 咧，佢個 cell 咧就會點樣啊？就係向裡面去 constrict 嘅，constrict inward。constrict inward 咧，即係慢慢向裡面生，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 咁就會分開咗兩個 cell 啦。OK，分開咗兩個 cell 啦。咁但係如果你唔係喎，你係個 plant cell 嘅話咧，佢就會中間生一層嘢出嚟。嗰層嘢叫咩啊？就叫做 cell plate。幫我寫低 cell plate。咁個 cell plate 咧就係隔開咗兩個 cell，隔開咗兩個 cell 之後，個 cell plate 就會最後變咗 cell wall 噶啦。好啦，咁講個 meiosis 咁 meiosis 就分咗 meiotic one、meiotic two 啦。咁但係其實啲嘢大致一樣嘅，所以我唔會再特別再寫多次嘅。個 interface 一樣都係咁樣做，都係做完 G1 做一啲 new organelles，然後佢又做咗啲cell function，然後係做 interface 咧又係做 G2 increase size、increase energy 咁樣。咁咧有啲咩唔同啦？我講好啦，去到個 prophase one 咧，佢裡面係做緊啲乜嘢？好啦，其實佢裡面咧咩 chromatin 變咗 chromosome 啊，form 個 spindle fibre 啊，disintegrate of 嗰個嘅 nuclear membrane 一樣嘅啫，一樣嘅啫。唯獨係有啲咩係唔同嘅咧？就係去到個 metaphase 個 metaphase 上面咧，就記唔記得頭先排隊咧係 lie along the equator 噶嘛？今次咧係個 homologous chromosome 會 pair up，homologous chromosome 會 pair up，homologous chromosome pair up 之後咧，個 spindle fibre 啦係連住佢個 chromosome，就唔係分開佢個 sister chromatid 啦，係分開佢個 chromosome 嘅，分開個 homologous pair 嘅，即係話咧一個嘅 homologous 即係個 homologous pair 咧就會分開啦，其中一個咧就會去咗呢一個 cell，其中一個去咗呢個 cell，咁就會做到去最後個 telophase。telophase one 咧就有個特別嘅，即係嗰啲咩nuclear membrane 啊、spindle fibre 啊，一樣會做 disintegrate，一樣會做翻個 nuclear membrane 出嚟。但係咧佢個 chromosome 係唔會 uncoil 嘅，記住 telophase one 咧係唔會做 uncoil 嘅，即係仍然都係咁樣嘅。好啦，咁然後就做多次嘅meiotic two 啦，meiotic two 咧就係好似 meiotic one 咁樣咧，分開去個 sister chromatid 去到個 opposite pole 啦。好啦，咁咧有啲嘢咧要留意啦，就係去到個 meiotic two 嘅時候咧，或者meiotic one，meiotic one 嘅呢個 metaphase 啊，metaphase one 啊，好啦，metaphase one 咧，佢裡面咧係有機會做到一樣嘢叫 crossover 嘅。咁咩叫 crossing over 咧？crossing over 嘅意思咧就係話，喂，你呢條嘅 homologous chromosome 咧，同埋呢個嘅 homologous chromosome 兩個唔同 chromosome 嘅 sister chromatid 咧，係有機會做 crossover，即係將大家嘅 allele 咧係會交換咗嘅。大家咧呢兩條啦，俾個名佢就叫 non-sister chromatid，即係大家唔係同一個 chromosome 裡面出嚟嘅，係 non-sister chromatid。咁然後啦，兩個咧做咗交換喺個位咧，我可能就咁樣啦，畫好啲先，就例如咁樣啦。同埋咧呢一個，喂咁樣，好啦，咁呢一點交叉呢點咧，我哋俾個名佢嘅，就叫 chiasma。咁個 chiasma 呢一點咧，就會將大家嘅 allele 咧係交換咗，即係話咧
經過呢個 crossing over 裏面咧，就有個 new combination of allele 啦 in gametes 就出現咗個 new combination of allele in gametes 啦。咁咧呢一個嘅功用係咩啊？就係增加個 genetic variation 嘅啫。咁記唔記得呢個喺邊度做啊？就係 meta phase one 啊嘛。好啦，除咗 crossing over 之外咧，仲有嘅就係 independent assortment 啦。好啦 ，independent assortment 又係咩嚟嘅咧？就係啦，喂個 homologous chromosome pair up，但係我係可以揀㗎嘛，即係話啦，例如呢個或者呢個，即係我可以揀咗2×23個唔同嘅 combination 㗎嘛。咁所以啦，咁就會令到咧個 gametes 嘅 allele 咧係有 difference 嘅 combination。好啦，見到個用字嘅分別啦。呢度係話個 difference 嘅 combination，呢度係話個 new 嘅 combination。因為 new 佢係交換咗產生咗個新嘅嘢出嚟，我先用 new 呢個字嘅。呢個啦，本來已經有噶啦，啲嘢全部齊晒噶啦，只不過你揀邊一個嘅啫。咁所以呢個就用 different 啦，個大家嘅字眼係用得唔同嘅。好啦，然後啦，最後啦，講最後一 part 嘅啦，其實好啦，mitotic 究竟係幾時用啊？Body cell repair 啦，講過啦。第二咧就係一啲 plant 做一啲 asexual reproduction， 一啲 plant 做 asexual reproduction 嘅時候咧，佢都係直接咁樣咧變做兩個 genetically identical 嘅嘢。好啦，咁所以話咧呢兩樣做出嚟咧都係 genetically identical 嘅。至於個 meiotic 咧，做出嚟梗係唔同噶啦，係咪？就係一啲嘅 haploid gamete 啦，最後做出嚟。咁然後兩個 haploid gamete 就可能一個阿爸嘅一個阿媽嘅，最後就會 restore 啊嘛。OK，restore 啦，咁我就做 fertilization 啦，呢個就叫。咁個 chromosome number 咧就由23，最後咧都會變翻做46啦。好啦，最後一個 concept 啦，就係 segregation 同埋 independent assortment 嘅分別。好啦，嗱，其實兩個講緊嘅嘢咧都非常之相似，就係喺個 homologous chromosome 裏面掹開大家，然後咧揀其中一個出嚟。咁但係兩個字眼嘅分別係喺邊度咧？嗱 ，segregation 係講緊我個 gamete cell 裏面，我當喺第一 pair 裏面，佢會揀咗其中一個；第二 pair 裏面會揀咗其中一個；第三 pair 裏面揀其中一個；第四 pair 裏面揀其中一個。即係 segregation 係講緊個 gamete cell 裏面就會喺每一 pair 嘅 homologous chromosome 裏面咧揀其中一個。呢個 segregation。好啦，咩叫 independent assortment 咧 ？independent assortment 就係話，例如啦，我第一次揀咧係揀呢一個，我第二次揀咧係可以揀呢個或者呢一個，即是話啦，我第二次揀嘅係與第一次揀嘅係無關。即係話啦，我第一次揀咗啲咩咧？我第一次可能揀阿爸嘅，我下一次都可以揀翻阿媽或者揀阿爸，係唔會俾上一次影響嘅。咁所以咧，如果你話分翻好個 concept，
segregation 同埋 independent assignment 嘅分別咧，就係咁啦。即係 segregation 係 focus 喺一 pair，每一 pair 咧係可以揀一個，每一 pair 揀一個，每一 pair 揀一個，每一 pair 揀一個。independent assignment 嘅意思咧 ，focus 啊嚇係講緊我每一 pair 選擇邊一個咧係同其他冇分別嘅，即係冇影響嘅。好，咁呢條片就大概去到呢度啦。